Morsa. T'ò ciamà par farte vedar questo. Sa ela sta roba? I le ciama el Noe, l'è un nuovo sistema par controlar le pioge. I ghe spara ste luci su le nuvole e i dixe che i riese a controlarle. Putanade. Ah, se funsiona sarà na bela roba. I canali che no se riempie, el Garda che no se alsa. Putanade. Savemo za come la va a finir. Come vuto che la vaga a finir? I magna fora tuto. Se sa quando gira schei come la funsiona. I ga da meterghene una su ogni teto. E dopo i ga da ristruturarse le vile, taca a girar masete, tangenti. Bravo. Però staolta podemo fermarli in tempo. Gavemo un indisio. El capo de tuta l'organizasion. Quel porco? Bravo. El vien mato pa sti dolci qua. No riese proprio a starghene sensa. Galani. Somicile. Me racomando, portelo davanti al giudice. Eh no, vecio, no. Mi ghe verzo el cul.